Ka East Khasi Hills District Badminton Association kalala ban penkutno ya ka lumpung ya ka jongka kata ka 7th East Khasi Hills District Open Badminton Championship kani ka lumpung ya ka la sedang ya kana do ka khandai trek benai jeleu bat balawan ban shimbanta ragi khna ki samla bat kumju gino ya ka bala rangba joka nongba ya ka bala penlong ya ka ha indoor hall joka JN Stadium Polo ki kawasan balawan ban sakhi ki katuk ani ki final kani ka jinga ko bre uba Peter di Pasa MCS babat kumu project director jangka tana District Rural Development Agency rangkat ka jinga don lang unong aibut yang menteri rangba ka jela uba Hamlet Son Darling ki dekhot nongkit kam ke Meghalaya State Badminton Association bat kumjo jangka East Khasi Hills District Badminton Association kajing thumu halandat kajing peloy kani ka lumpung Yakob kalong baka East Khasi Hills District Open Badminton kajing thumu halandat kani kajing peloy kani ka lumpung Yakob kalong baka EKHDBA kayo ya ka kabu ba kanjie dikirang bat ki thele kai ban kre ban mi khmat ya ka sunjuk ha ka state level badminton championship ban penlong ya ka da ka Meghalaya State Badminton Association hanong stan West Khasi Hills ha ka tayo baning kong jong unai lar menta ka snam hakini kilai singi jong ka jinga khon kila don ka jinga le kai ki ba itnat bat bayak hat bha bat kumju ka jing don ru wat ka jing mi pau ki sab ele kai ki batbet na ki khna red balawan bane shimbanta ha kani kalumpung kinong job ha kani ka jinga ko badminton ki kerteng kilong harum under 13 girls singles Asam Chanu Shivani under 13 boys singles Hegan Dengdo under 15 girls singles Netanya Titaryang under 15 boys singles Gavin Kharbuki men's doubles P Joshi but Subadon Bor Pengro men's singles Mohit Joshi women's singles Elasrika Umdor under 19 girls singles Again Nora Momin under 19 boys doubles Pratham Majumdar but Renal Kharbuki under 17 girls singles Sneha Chetri under 19 boys singles Mohit Joshi
Khasi. Under 19 girls, applause, give clapping. Thank you. Thank you, Badminton, for the Indian color. And now we. Oh. And for the under 15 boys singles, runners up Amrit Singh and winner Kevin Karbu.